Expert production mga idol, per seat. Expert production per seat mga lodi. 68 araw ng 68 araw ng tambulin mga idol. Grabe. Mga tao, grabe ang tao mga idol. Zamboanga del Sur. What's up? Expert production per seat mga idol. Grabe, nawala mga kano. Laka! Ala! Lak! GC to? Ala ka, Mitch bay, kadua. Katulok. Ala ka. Kimboy, Mitch. Bing bing. Wow! Ron Ron. Grabe, Jesse. Oh my God! Grabe mga idol. Ala ka. Grabe ka, nice bay. Woohoo! Kimboy. Mitch rin ang una. Kimboy Pineda. Bing bing Nablo. Ron Balidor. GC Pineda. Earl Olario. Expert production. Per seat mga idol. 68 araw na. Grabe. Mitch Chileno. Mitch Rivera. Oy! Gilingian ba? Grabe. Grabe Kimboy. Gilingi-lingi lang. Ala ka. Bing bing Dablo. Pangatlo. Pangapat. Ron Balidor. Panglima. Jesse Pineda. Earl Olario. Grabe ni. Grabe ka nice mga idol. Hello sir. Hello Mitch. Grabe si Mitch guys. Ala. Mitch Rivera. Kimboy. Oh! Anong nangyari? Anong nangyari kay Beng Beng? Nag-giveaway si Beng Beng. Nag-giveaway. Pasok si Ron Balidor. Jesse Pineda. Earl Olarion. Nakulayas Beng Beng bay. Anong nangyari? Grabe. Expert production guys. Per seat pa ni mga idol. Grabe si Mitch bay. Wow! Grabe Mitch oh. Kimboy. Ron Balidor. Papa Ron. Woo! Jesse Pineda. Earl Olario. Grabe Bing Bing Dablo guys. Banal Papa Ron. Grabe. Wow! Wala naman eh. Di naman ugpa na. Grabe ni sila mga idol. Muna expert production. Uy, layo na si Mitch. Nilayo si Mitch bay. Nangunguna Mitch Len. Pangalawa Kimboy Pineda. Pangatlo Ron Balidor. Pangapat Jesse Pineda. Earl Olario. Grabe nice. Woohoo! Grabe mang lumba do. Bing bing bay. Grabe bay. Wala na kayo maingon. Sige na grabe. Layo na kay si Mitch. Gasunod yapos Kimboy. Ron Balidor. GC Pineda. Earl Olario. Grabe bay. Layo kay Juan. Layo kay Smith bay. Humahabol pa ron. Humahabol. Humahabol. Ala ka. Ala banat. Banat bay. Humahabol si Papa Ron bay. Pangalawa na Kimboy. Pangatlo Papa Ron. Jesse Pineda. Pangapat. Panglima Earl Olario. Pang-anim Beng Beng Dablo. Go Papa Ron! Go Papa Ron! Woo! Martis Racing Team mga idol. Ala! Papa Ron! Woo! Grabe si Papa Ron guys. Malapit na yan. Malapit na. Grabe mga idol. Per seat pa na, per seat. Go Papa Ron!
expert production per seat. Paano yung mga lods? Gauna Gabon, Michelin Rivera, pangalawa. Kimboy Pineda, Papa Ron Balidor, Jesse Pineda. Sir Earl Lario from Team S&D. La! Go, Papa Ron! Ah! Go, Papa Ron! Grabe, Papa Ron ba? Martis Racing Team mga idol. Grabe, oh. Ala! Pumahabol sa kay Kimboy Pineda, guys. La, tsara kailan dula mga idol, no? Natas Tambuli sa Buanga del Sur, mga idol. Go, Paparan! Ay, Paparan! Ay! Ako ulog, pagkis Paparan dito. Layo pa nilayo. Lumalapit si Sikoan, Jesse. Nasayop na, nasayop. Happy sa mahog. Checkered flag na, checkered flag, Michelin Rivera. Checkered flag, Kimboy Pineda. Checkered flag, Ron Valedor, GC Pineda. Earl Lario and Beng Beng Dablo. That's the expert production, guys.